Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this news for our table wey be say we dey receive from the senior advocate of Nigeria, wey be say im name na Femi Falana. And from this one wey be say we dey receive from am na the one wey be say e take remind President Muhammadu Buhari and also the chief of army staff wey be say im name na Buratai, a very important point where Nigeria stands for their life, for all those things wey be say they take dey raise up their shoulder, dey see theirself say they fit kill anybody anytime. Say make dem remember say na Nigerians na dem put them for that position. And from this one wey be say we dey receive, the title talk say the protester wey be say you dey plan to kill, na dem be the one wey be say e dey pay your salaries and also the weapon wey be say you dey use wey be say e dey give you power. This one na the one wey be say Femi Falana release to President Muhammadu Buhari and even army. And again, e come talk say ICC, wey be say e mean International Criminal Court, say e dey await President Muhammadu Buhari and also Buratai, wey be the chief of army staff, if e be say they shoot down any protester. This news reach our table October 18th, 2020. And also for the course of the program, we'll still dey review to una one or two videos wey be say e still concern these activities wey be say e dey go on between the federal government of Nigeria and also this EndSARS protester wey be say e dey go on all across Nigeria today. We just beg una say make una sit down, relax with us, because a lot dey wey be say we need to settle together, even for the comment section. And as you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' mighty name. Amen. Without we not waste any of una time, make we just do one or two readings, then we will bring back the video. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say a coalition of labor and civil society groups and also the one wey be say they still dey call Alliance for the Survival of COVID-19 and Beyond, say they don talk say President Muhammadu Buhari and the Nigerian army say make dem remember say every penny wey be say e dey go into their salaries and the one wey be say they take buy all the ammunition, which means weapons wey be say they take dey do gabu gabu so, say make dem remember say na Nigerians say na dem get am. And also make dem remember say na the same Nigerians wey be say dem dey plan to kill if e be say dem dare to make a demand for a better life for inside this country and also good governance for every Nigerians. And still on top of the matter, they come make us understand say the group, for a statement by their own chairman, wey be say im name na Femi Falana, e talk say the chief of army staff, wey be say im name na General Tukur Buratai, or any of im men, say dem dey take the risk to face the International Criminal Court for Hague if e be say dem kill any protester. And as we put our hand deep again, they come make us understand say the group, they talk say protesters say they get common features across the world, as e dey happen for Hong Kong, United States, France, South Africa, Belarus, and even for Sudan. And e come talk say for all this country wey be say e just mention so, wey be say they still dey carry out protest, say no time wey be say they take deploy soldiers say make they use them take suppress protesters if they dey carry out protest. And still on top of the matter, they come make us understand say for inside this statement so, e come talk say Nigerians say they wan set another ugly footstep for the world history. Say the federal government make dem make sure say they remember say the Operation Crocodile Smile, wey be say they don declare say na illegal by Nigeria court, with the something wey be say e called competent jurisdiction, as e follow legal actions wey be say Femi Falana filed. An effort by the chief of army staff to challenge the order wey be say they wan take approach the Court of Appeal. And as we put our hand deep again, they come get this group wey be say that they call ASCAB. Say make we remember say the Federal High Court for July this year say they grant a perpetual injunction wey be say they take restrain the army from such exercise. This one na the battle wey e be say e dey between Femi Falana, wey e be the senior advocate of Nigeria, versus Chief of Army Staff. And the code of this file wey e be say e submit so na FHV/L/CS/1939/19. And still on top of the matter, e come talk say every bullet wey e be say e comot from the mouth of gun, say na Nigerian people, say na dem get am. E come add again say na crime under international law to release this bullet with the hope to dey think say dem wan take human life. And again, e come talk say the plan by the federal government wey e be say dem take talk say dem wan deploy soldiers for this protest, say na dangerous one. Say this one will push Nigeria into the something wey e be say e called red light district of global reckoning. And as we put our hand deep again, e come talk say to send soldiers after school children and leaders of tomorrow, say this one show say future wey e be say we always dey talk say na the youth of today, say na im get am, say na for the teeming population of young men and women wey e be say dem don take to the streets to protest against the system wey e be say e dey bury their dreams and shatter their potentials and aspirations. And for us to conclude this matter, e come talk say we urge President Muhammadu Buhari say make e no use soldiers to quench a peaceful and civil protest wey e be say protester say dem dey follow according to the law. And e come talk say for the few cases wey e be say violence dey, say e dey associated with armed thugs wey e be say dem dey try to scatter the protest wey e be say e coupled with the shooting of protester by the security operatives. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey e be say we dey receive from the senior advocate of Nigeria, wey e be say im name na Femi Falana, wey e be say e take send a strong message across to President Muhammadu Buhari and also the Chief of Army Staff. Say make dem remember say this plan wey e be say dem dey try to carry out against Nigerians, so this power wey e be say e dey move dem, so make dem remember say na this same Nigerians, say na im give dem the power. And also, all this money wey e be say dem take dey buy this weapon, this gun wey e be say dem wan take dey shoot Nigerians for the street, say make dem also remember say na Nigerians still buy all those guns for them. And if dem do anyhow, make dem make sure say dem get ready to face case for International Criminal Court. Na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. One thing wey we wan try to talk here no pass be say these people, dem no get anywhere wey dem dey go, because as dem go understand say we Nigerians, we get everything wey it takes for us to win this battle, because the sponsor and everyone wey e be say e put hand for our back, na the something wey e be say even the influence dem themselves, this one wey e be say dem call themselves political figures for Nigeria, so-called our leaders, the presidency, say dem themselves, dem no get am. Dem no get am. So e go shock dem the way wey things wan take turn for inside this country. So make dem just dey gather their momentum, dey try all their possible best. We understand say a time like this will come wey e be say dem go try to shake here, to shake here, to shake here. Na the last dragging na dem dey so to try to free theirself, but this one no go save anything. We know dem go try everything, just like as dem dey try to organize all this thugs so to make sure say dem scatter the protest, to make sure say dem bring one or two violence come, so that dem go see chance take talk say even Nigerians for street say na dem dey cause violence. We understand their method, we understand their tactics. So we dey here dey wait for them. And for us to understand better, in case dem no know say we no dey for violence, we wan just showcase to them this very video wey e be say even the protester, na dem dey feed even the policemen wey e be say dem dey for streets. Watch this video, we will come back for the conclusion. Seriously, we are because of you. We are here because of you. Please. Money, money, Pepsi now, please. Talk about Pepsi. Bring Pepsi. Oga, okay, you have dollar. Please, we are here because of you, sir. Okay, thank you very much. Please. Sir. I work for C4I. Sir. Command and control. All this one said, I know that. We are not happy with what they are doing. Yes. I'm telling you. No, that thing go change o. Why go dey use your money buy uniform? E must change. Yes. E go change am o. All right, my great and wonderful people, shey all our eyes see how Nigerians still dey feed police for the street, dey give them water and every other thing wey e be say dem get. This one na protester wey e be say yes, dem no carry anything enter street. Na dem dey provide water and every other thing to police, say we dey here for una. So we no dey here to say we wan insult anybody or even assault anybody. Our own na to make things better, because if e better, e go still affect this police and every other well-meaning Nigeria positively. Na wetin we dey for na im be this very one. We know say e no go come easy. Na the true word be that one. A lot of things go come, a lot of distraction go come, but make dem understand say we dey ready. Nigerians dey ready. And the last thing wey e be say we wan quickly talk here, no pass be say we wan use this moment to really remind every Nigerian say this one na the time for us to encourage one another. This one no be the time for anyone to say, "Ah, na me dey right," or "No be me dey right." Na the time wey e be say we ourselves will still offend ourselves, make we still try to still organize ourselves and understand ourselves again, so that make these people no see any loopholes to enter our midst, to use ourselves against ourselves. When I use that word, make dem no use ourselves against ourselves. Make those one wey e be say dem wan try to lift up their shoulder to claim superiority, make dem no allow their self to be used by these old cargoes to enter the midst of this organized protest, so that at the end, all of us will smile comot for inside the street with the purpose and the target wey e be say we take spend days for the street so far. And as you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' mighty name. Amen. God bless Nigerians. God bless the EndSARS protesters. God bless you all. Your labor will never go in vain in Jesus' name. Amen. And also, I beg, make you no forget to help us share this broadcast so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. This one na the time to encourage one another. And as you do so, God Almighty will bless you in Jesus' mighty name. Amen. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye-bye.